Kecuali ada gininya nih. Duit. Apaan lu? Ikut-ikut. Ada, Meng, tenang aja. Sih. Baru kita kerjaan. Goceng. Goceng. Salep. Yaudah, 50.000. Sip. Tapi bayarnya di rumah ya. Dan lu harus antre. Emang gua kang pijit bayar di rumah. Bayar di sini. Cash and carry and mobil bak. Oke? Ada? Udah. Gocap. Aduh, Meng. Di rumah aja deh, Meng, bayarnya ya. Udah. Kalau nggak mampu lu nggak usah manggil-manggil gue. Meng, Meng, Meng. Nih, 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 ada nih. Nih, nih, nih. Tuh, 50.000. Tapi lu harus angkat ini sampai rumah gue.